Bible ca tahchunhnak a lak si ahcun Joseph kha a unau pawl nih an zuar. An zuar i an pa kha hlen a hauh caah a angki khan lak i tuu an hnim, tuu an thah i tuu thi an hnim. A pa an pia i ka pa mei hi kan pa na fapa angki si maw ramlak ah kan hmuh ko i ti si. Aw ka fapa angki si ka hngalhmi si. Ka fapa cu sarang nih pei seh ko cang he ti i a pa cu an pa cu a ṭap i a thaizing kip tu ah a fale vialte kha an pa hnemh ah an i thawh. An zaten i thawh dih an bau lo. Ho nih dah bia thawk lai tiah cun Bible ah lang lo nain biathawk cu upa bik nih thawk phung si caah upa bik nih a thawk lai. Ka pa vei mu na ngaihchia hlah na fale dawh tampi kan tang hi. Joseph cu na dawt tukmi si nan zei ti awk ṭha hlah angki tin kan hmuh ve mi cu sahrang nih ta an hliam an khuai si ko lai zei ti awk ṭha hlah. Na fale tampi mi vanchia tampi um ko cu nangmah lawng vanchia tongmi na si lo cu tiah lilawng ti kha chim makha li a chim pa khan a thinlung ah cuangmi cu an naupa angki an hlih i sathi an hnim i amah hor an thlak an zuar vialte kha a thinlung ah cuang ko nain lih lawng te khan a kaa chuak ko. An pa kha zei nih dah a ṭahter ti cun lih kha ai zumh sual caah lih nih a chuahtermi mitthli si. Lih ruangah mitthli a tlami kha lih dang bak cun an vun hnawh i lih le lih cu ai hnemh khawh lo caah lih ruang a tlami mitthli kha lih dang nih a hnem kho lo. A naupa nih vun chan ṭheo lai tiah ka zumh. An i chang, an i chang a donghnak bik tiang an unau rual in an pa an hnemh ah khan zeidah an hman ti cu lih lawng tein an pa khan hnemh. Mah lio ah khan biatak chim ding ah tesa a phomi pakhat rak um seh law. A u le kha zoh zoh ka pa tiah holh aa bakmi nih tesa rak phoh seh law biahmaan kha bultan em em in rak chim seh law a pa mitthli a hnawttu cu lih i tesa a phoh i biatak a dirpimi pa te nih khan a pa mitthli hnawh lai. Ne nih mi ṭhaṭha mi fimfim vialte lih ah an i korup i tesa hohmanh phohmi um hlah. A poi kho taktak si. Lih i tesa kan hei ngeih ning hi na theithiam maw? Piangthar pawl rengreng hi nih chuak tuk maw kan si cu? Lih tape lawngte. Kanmah cu kan piangthar nain zeidah zeidah kan i group dih lih lawng ti a si. Zei paoh an chim ah nan amen khawhmi hi ka khuaruah har taktak. Biatak nan hngalh hnu zong i bianak le biarang le biasen le bia-eu nan thleidan khawh lomi ka khuaruah har taktak. An unau rual kha lih cun an i group i ahohmanh kha lih chim dingah tasan ngei i an thiamnak vialte kha lih chimnak ah cun an hman. Mah lio ah kan mitthlam a cuang tukmi cu holh aa pa te tesa phohmi rak um sehla u le mithmai zoh lo bakin an naupa an zuarnak kong kha kaa hnih thum te rak chim sehlaw an pa hi a mitthli hul ko hnga nain Lih nih cun a miṭem ṭawn ning hi fak tuk ve kaw. Lih ahcun an i group i an unau rual te cun lih chim cun caan an hmang i an pa mitthli luan cu a zual chinchin. Fawi lo eh? An mawh lo. Minung tampi an si cio. Zeitin dah nihin ah Pathian biatak hi kan.